Makanya. Kemana nontonnya? Itu di JIS, Jakarta International Stadium. Oh, stadion yang diakui dunia itu. Oh, itu stadion karya ini mantan gubernur. Oh, iya. Gitu ya. Ya. Doain saya biar dapet di tribun yang barat tuh. Ah. Biar bisa ngeliat pemain. Iya. Ya. Ya dah, betul ya. Waalaikumsalam. Udah. Gimana? Waduh, udah pulang bae lo. Emang kenapa? Iya. Baru nonton, udah pulang bae. Mending nonton sebelum nonton. Oh, belum. Baru sampai dua stadion suruh pada pulang. Oh iya. Ya penuh penontonnya di luar mah. Udah pada beli tiket mahal-mahal. Kagak boleh masuk stadion. Waduh, standar stadionnya kali. Ya kan pada tahu. JIS itu Jakarta International Stadium itu udah standar FIFA. Rumputnya udah standar FIFA. Waduh, berarti apanya ya? Katanya penontonnya kagak standar FIFA, makanya suruh pada pulang. Waduh, tahu kagak boleh kali, makanya nggak standar FIFA.